harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Salom, horasma dihita salhutna, tapuka maparminggota di manogoton, martangi yang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Tapuji matu hatta, maret de mahita sian buku ede nomor 600 opa ualu mamukaya sada saat roditolu. Nangitoni perbadian
debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Huida Tuhani hudul di atas habang sana tibo jalan namar mulia, jala akar rabu ni pahean namanggohi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapim, jala masih jauhon mana sida songonon, nabadia do Jehovah Sebaot, kok hamulion na liat portibion, haleluya. Martangiang mahita, ale debata si tolus sada debata ama, anak dohoton di perbadia, nama dok mauliate mahami tuho, ala ditopa di palua jala di perbadia iho hami, hinorhon ni asi dot holong ni rohamna godangi, saya ramoti mahami di bagasan parmaran dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang jala togu-togu hami di hasusudan di bohal nami tuhara jaunmu na di banua gijangi. Asa disipus ion nami ho, marhite-hite roha dot hata nai baru. Amen. Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu trintatis sadarion, nanienet sian patik parjolo saat patik papaton, patik parjolo. Ahu do Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu mahenomu debatam, patik paduahon, dang jadi ganomu jala dang jadi sumanonmu, manang aha di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasa naik na di torunitano, yang gotunggabe si sobaon, manang siuluan, patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum na disogot akan namarsineang di goarna, patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, inaonomari maula hamuna sa siulaonmu, alayang go ari papituhoni, ari pararianan ni Jehovah debatam doi,
Dan jadi ho mangula anggo dinasadari i, manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro di pinahanmu, ro di pangisini hutani halak pe na mangebati hutam. Ai di naonomari do di topa debata, langit doho tano doho laut doho nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituhoni. Dibahini do ubahin na dipasu-pasu debata Jahoba. Ari paradenian nai jala di parbadiai. Atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata laho mangulahon naho bar patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon naho bar patik mi. Amen. Pauduk marohata, tatopo timadosata, diado pani debata, martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami, nadi banua gijang, pargogo na sohatu dosan, perdenggan bahasa doho jala rudi salililing na do asini roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami, jala saya unang beingot aka dosa nami. Ay jodoh hami mardosa maradopon ho. Jala jodoh sungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalesian nami. Unang alang asini roham. Tayo rupi mahami. Oh ale Tuhan debata hatuan nami. Balua hami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosa. Satokin doho hutadikon. Alai papungpungoku maho muste marhite-hite aka asini roh agodang.
Tagan di parpiar ni murukku, hutabunihon bohiku, satokin maradupon ho. Alay marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asyaku ho. Nina Jahoba si palua ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tajahama hatani debata epistel dihita di Minggu Trinitatis Sadarion. Imana tersurat di Matius 10 sada, mamuka sian ayat 25 saat rodi 27. Tajahama marsika soring di ayat 27 rakmahita majahasa. Diarahon akan naluja jalan asorat. Ujui madidok Yesus hatana songonon. Pupuji ho amang, Tuhan namang gonggomi banua gijang dohot tanoon. Ala ditamo dikon ho hatai sian jolo niak kana pistar, dohot namar roha. Gabe dipapatar hoi tuakan tio dihonoton. Olo amang, aido di halomohon rohamia. Rakmahita, saluhut nai nunga di pasahat damang tuau. Asadang adong nama nada anahi dukon ni amai. Amai pedang adong nama nadai. Ia soholan anaki. Aku nina pinodan ni anaki. Mangihuton lomo ni rohana. Ima sahatna. Martua doakan natumangihon hatani debata. Jala nau piopsa. Amen. Tidakon mahaporsiaw tay. So nahina tidakon dongata sa haporsiaon di sadok portibion. Rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba. Ido ama pargogo na suatu dosan. Natu mapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jahoba na sasadai. Ima nati nubuhon ni si Maria. Nagabe-gabian si Anton di perbadia.
andorang sobubuan. Ido tu hata na tu mau na bernit di panguman ni silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinar silang. Na tua tu banua toru duni tanom. Na mulak mangolu dia partulu. Nama naik tu surgo. Lau hundul tu siamu ni debata Jehovah. Amanai pargogo na suatu dosani. Disi mai bana pai mamulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak na mangolu dohon namate. Au porsea diton di porbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hatopani ala Kristen akan nabadia. Doho diasesani dosa. Doho dihatai namandok. Mulak mangolu dosa sogot daging ni halak naung mate. Doho dihangoluan na surah sudah. Amin. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 4 Juni 2020. Partangyangan Week, Rabu 7 Juni 2020 pukul 10 siawib. Sada Week Cipinang, dibagasni keluarga Roni Gultom, Boru Ginting, Jalan Cipinang Lontar Tolu, RT 10 Sada, RW 0 Sia, nomor 42 Cipinang. 2. Uik Pisangan Gading Raya, dibagasni keluarga Nyonya Sintua Dongan Hutagalung Boru Simatupang. Alamat Jalan Cipinang Kebembem Sada, nomor 10 RT 007 Jakarta Timur. Kamis 8 Juni 2020. Sada Uik balap sepeda, dibagasni keluarga El Sirait Boru Pasaribu, Jalan Kayu Jati 5 RT 005 Rawamangun. 2. Uik Rawamangun Tegalan, dibagasni keluarga Sintua MT Tambunan, Sintua T Boru Pangaribuan, Jalan Pemuda 2 RT 0802 nomor Sia Rawamangun. Pandidion Nabadia, Minggu Sadarion 4 Juni 2020 tolu, di Parmingguon pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Pandidion Nabadia Tudak Danak. Torop nidak danak namanjalo Pandidion Nabadia opat halak berua. Pemeriksaan kesehatan lansia. Kamis 15 Juni 2020 tolu pukul siawib maringanan di ruang Timoteus Lukas, Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun, Patupa pemeriksaan kesehatan lansia. 5. Pemeriksaan fisik, pengukuran tinggi badan, pengukuran berat badan, tensi darah, pemeriksaan gula darah, dohot konsultasi kesehatan, tuakalan siani huriat tananaing maddohotisa asa mandaftar ma tu panitia. Sekolah Alkitab liburan. Hobar tu jadwal libur sekolah Minggu HKBP Rawamangun Patupahon Sekolah Alkitab liburan manangsal dohot akka kegiatanna. 5. Sada retret tu kalas onom sahat tu kalas sia tanggal 20 sia Juni sahat tu sada Juli 2020 tolu. Inganan Pila Robinson Cisarua. 2. Kebaktian Padang dohot wisata edukasi tu kelas prateka sahat tu kalas 5. Tanggal 8 Juli 2020 tolu inganan de kandang Amazing Farm Depok. Akayana kota sekolah minggu asa madohoti kegiatan non jalan mendaftar marhite my ASM. Informasi lengkap boima menghubungi guru sekolah minggu nabe. Tikting naing marbagas. Tik-tik perjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Al Nixon Star
Francisco Naibaho, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Parserahan, anak ni Amata Tupal Naibaho, tubuh ni Inata Noni Beka Boru Simatupang, Dohot Orwana, Christine Saryani Boru Silaban, ruas ni HKBP Sidikalang Resort Sidikalang, Boru ni Amata Gulottam Silaban, tubuh ni Inata Basaria Boru Pasaribu, Pamasumasuon Jumat 27 Juni 2020 di Gereja HKBP Sidikalang Resort Sidikalang. Tuhatama nama masu-masu parsarepeon na sida, gabe parsarepeon na denggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Namoding, sada, na di hari Rabu 31 Mei 2020, nunga jumolomonding sahalak ama Poltak Hutapea, umur 67 tahun, hina baluhon ni Inata Sinta Boru Hutahayan, alamat Jalan Bangunan Barat nomor 10 Kampung Ambon Kayu Putih Jakarta Timur, Wik Kampung Ambon. Tudean hari Jumat 2 Juni 2020 di TPU Pondok Rangon Jakarta Timur. 2. Nah di hari Rabu 31 Mei 2020 nunga jumolomonding sahalak doli-doli Judiman Tongam Hamonangan Lumbantobing, umur 47 tahun, anak ni Amata Situa Maruhum Lumbantobing Nahinan, tubuh ni Inata Eli Boru Huta Barat, alamat Jalan Cempaka Putih Tengah 10 nomor 10 Jakarta Pusat, Wik Rawasari Cempaka Putih. Kemudian hari Kamis 1 Juni 2020 di TPU San Diego Hills, Karawang. Tolu, nah di hari Jumat 2 Juni 2020, nunga jumolomonding sahalak ina, Riana Boru Manalu, umur 84 tahun, tinading ni Amata Situa MT Pasaribu Nahinan, alamat Jalan Belanak Tolu nomor 12, RT 1207 Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Rawamangun 4. Udianna di Bona Pasogit, Dolok Sanggul, Humbang Hasundutan. 4. Nah di hari Jumat 2 Juni 2020 nunga jumolomonding sahalak ina, Nurhaida Boru Huta Barat, umur 76 tahun, tinading di Amata Situa Manangi Pandiangan Nahinan, alamat Jalan Tawes nomor 10 RT 004010 Rawamangun Jakarta Timur, Wik Rawamangun 4. Tuudian Minggu Sadarion 4 Juni 2020 di TPU Menteng Pulo. Tuhatama na mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga namar sitaononi. Tambahan namar sahid, Nyonya Hendra Sinaga Boru Naibaho, Wik Utan Kayu Manis, dirawat di Rumah Sakit Jantung Matraman. Pelea dohot akka uduk ni boa-boa, tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriatta, di pasu-pasu de batama akka barita masa dohot ulaon, akka si patu pauta bahen sangap di guarna. Songonima tikting di huriatta di minggutta sadarion. Mau lihat Oh
Damen di debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akateate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom adihita saluhut na. Molo songona asing suarai ala pergantian cuaca dihita saluhut na harap dimaklumi. Hamuna kadongan sapersiawan di bagasan Kristus Yesus sadarion masuk mahita di Minggu Trinitatis. Dung tajalo haroro nito di perbadia di hari Minggu Nasalpo. Di baini turpuk jamita dihita imasian sada musa sada ayat sada 1-2 dukoni ayat 26 sahat tu 20 walu. Songonon ma didok di turpuk ta. Di mulana di topa debata langit dohot tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi. Dungi mangareap-reap maton di ni debata di atas ni aka aik. Dungi makuling musema debata tolema ita topa majolma tumiru rupata. Tudos tu pangalahota. Asa dirajai deke akan di laut, dohot pidong akan martonga-tonga langit, dohot akadorbia, rodi sandok tanoon nang sude gulok-gulok akan jirir di atas tanon. Jadi di topa debatama jol mai tumiru rupana. Rupana ditiru ako ditiruan hon debata lau manopa ibana. Bawa dohot boru-boru nasida di topa. Dungi di pasu-pasu debatama nasida. Nina debatama tu nasida. Mor pinopari mahamu asa sopar hamu. Jala gohi hamu sandok tanoon. Jala patunduk hamu. Jala rajai hamu deke akan di laut. Dohot pidong akan martonga-tonga langit. Rodi sude binatang aka namanjirir di atas tanoon. Hido sahana.
Hamuna kadongan turpukon jot-jot do tabege molo di liturgi dagdana kate. Ni mulana di topa debata malang itu hotanoon. Sude do hita mamboto songon dia do debata marhite huasona menjadi hon portibion. Molo taparoha hon jala tapa ihut sian arina parjolo dijadi hon debata sude akka nadong di portibion holan di doki bana do. Berfirmanlah Allah, jadilah terang, maka terang jadi. Berfirmanlah Allah, jadilah cakrawala. Cakrawala itu banyak, bulan, bintang, dan matahari. Lalu jadilah. Berfirmanlah Allah, jadilah tanaman, binatang ini dan itu semua, maka semua jadi. Tapi untuk yang satu ini, untuk manusia, dia tidak mengatakan berfirmanlah Allah, jadilah manusia. Tidak. Alai tangani debatasan diri do, nama no pajolmai. Dari debu dan tanah. Dung sidung diciptahon ibana, dukoni dihembus ma udara atau nafas tu igung na di para di ibanai gabe mangulu majol mai. Molo ta jaha urutan ni penciptaan ni parpudi do jol mai ditopa. Buasa sama parpudi jol mai ditopa debata. Sude di parade debata. Alanido dung parpudi jolmai di topa debata di dokdo diturpuk tadi son. Gabe raja namar huaso ma jolmai tu akan natinopa ni debata. Manusia diciptakan terakhir menjadi raja untuk menguasai semua ciptaan yang dikasih Tuhan. Bukan mengarajai. Alai berkuasa untuk memelihara dan menjaga. Betapa Tuhan sangat berkuasa. Jolo di parade sude. Baru peritopa jolmai asam molo naing apa yang dibutuhkan manusia itu ada semua sudah tersedia. Molo na jolo tong daun-daunan pe buido mambai jolmai mangulu. Sian akka binatang pe dipelihara asa adong si panganon ni jolmai. Jadi lapatanna tujuan penciptaan ni manusia berdasarkan konteks jamita tahun ima supaya manusia diciptakan untuk berhubungan dengan ciptaan yang lain. Dakkolan tu sesama jolma, alai tu akka jadi-jadian asing pe adong do disi hubungan yang baik. Alana dipangido debata do tu hita jolma, asa hita beranak cucu, asa bertambah banyak manusia-manusia memenuhi portibion. Buat sama dijadihon debata jolmai. Tujuannya ima asaboi manggohi sakap ni debata. Asaboi manggohi sakap ni debata tu sude jolma. Adong kalimat nakin didok imagodei, aha imagodei, segambar dengan rupa Allah. Jolmai ditopa sarupa jala segambar dohot bohini debata. Asa jolmai memiliki tanggung jawab. Asa jolmai memiliki kepedulian dengan yang lain. Songon dia do jolmai di top pada bata
naing dipangido hita asa gabe wakil ni debata di portibion. Tunasa na jinadihon ni debata. Beta tapake mapasu-pasu ni debata. Na dilehot tu hita gandup marsada-sada. Asai gabe pasu-pasu tu sude akan najinadihon ni debata. Hita mendapat berkat. Molotung tasuan aka tanaman, aka bunga, aka dia. Ipe gabe tumbuhlah tumbuh-tumbuhan itu alani tangata na memelihara. Saya sangat salut sama orang-orang yang mencintai tumbuh-tumbuhan. Ya. Apalagi ibu-ibu yang mencintai bunga. Itu salah satu ciri kalau kita manusia mencintai tanaman, itu berarti ada rasa damai yang banyak. Au molonga sanga hutiop tanamani dari pagi sampai sore dangso. Alani lomo rohaku tu tanaman. Alai sapaladang ditiop marmate ama sude bungai. Artinya songon dia dohita naong dipilit di beta gabe raja ni saluhut na tinopa asabui hita memelihara, menjaga. Asa sude na tinopa ni debata gabe denggan. Di konfesi ni hita KBPP adong do didok di suara konfesi bahwa kita harus mencintai lingkungan kita dan merawat bumi ini dengan tidak mengeksploitasi hasil bumi ini tanpa memikirkan kehidupan regenerasi berikutnya. Salah satu kebanggaan do di hita, molo di bagasan tikion di minggu Trinitatis,on hita diajak laho mengerti akan hal penciptaan di bagasan Bibel tahun. Molo kalimat nasomal hita pe sude nang sotajaha bibeli taboto do mandokon ni mulana ate buido kan coba jo tadok da orang jo bereng bibel ta coba tadok ya dimulan ima alani nata ajari dak danak mar liturgi hitape gabe menghafal alai sipata kita mengatakan itu tidak memikirkan kenapa itu ada kalimat itu. Nah mengajari dakdana kita asa diboto ibana do mandok liturgi na di jolo. Alai sasitong na di bagasan turpuk jamita sadarion di bagasan ni mulan na di topa debata di parade sudah inganan ni nanaing si topan di debata termasuk mak jolma di jadihon di arena parpudi. Alai selanjutnya molo tabereng di bagasan terpuk ayat 26, 1 ayat 20 lalu di bagian kedua. Adong tindakan di debata tu hita jolma mangaleon mandat tu hita. Apa mandat itu? Kita berkuasa. Berkuasa untuk mengelola dan melestarikan alam. Molo dijadihon debata jolmai tumiru rupana itu molo tabereng di situ Allah ingin menempatkan manusia di tempat yang istimewa. Songon ahudok nakin molo cipta nakana asing di dokibana do berfirmanlah Allah. Ale molo nasasa daun daun. Nioma salah satu kita diajak untuk mengerti selain makna segambar, ya tumiru rupana, jolmai adalah ciptaan yang sangat istimewa. Manusia terdiri dari 3 aspek naparjolo intelektual,
manusia diberikan kepintaran. Yang kedua estetika, keindahan. Ketiga etika, norma. Taringot tu naparjolo, aspek naparjolo intelektual. Dak kia jolma malo marsiajar sian binatang. Alai binatang malo, ala diajar jolmai ima, lebih berintelektual. Nah kedua estetika, kita tahu berbaju yang rapi, kita tahu apa yang mau kita buat dengan rambut kita. Kita tahu bagaimana memperindah wajah ini. Jala aka ama si pata disuku do tu inata cocok do ke mejaun do salawaron ina. Heya do amang inang. Hima. Itu karena ada keindahan. Di boto jolmaido mengatur di dia do nyoma, di dia ma meja, di dia langgatan, di dia ma inganani musik. Sude tata graha. Di jabu pe songoni do, songon dia do hitam mambain lemari podo man do meja makan dia taboto do alai dang di boto binatang mambai songoni. Marbaju pe ibana ihita do na mambain bajuna. Ngolo tadak tagati terus mai satu nama te i dipake. Nah patuluhon etika, norma, sopan santun. Itu tidak ada dimiliki oleh ciptaan lain. Mololau pe hita tu sada jabu. Mata dok, horas eda, horas itu. Mangga kamu eda, apa nggak malehia non si eda naroon? Iya eda nanti aja. Udah lapar berat, masih ada basa-basi. Iya nanti dulu ya itu. Ada basa-basi. Alai mau lebih binatang di bereng atau ngadong si panganon di meja. Badi pasuda, dan peduli bana napunai somanga dope. Dangi, imak keperbedaan nih, aka jadi-jadian na di bain di bata. Ido umbahin jol maido nama ngarajai sude jadi-jadian na adong di Portibion. Ido alana jol mai di leon tanggung jawab sebagai imago Dei. Sebagai manusia yang diciptakan segambar dengan Allah. Dalam mengelola semua ciptaan ini, Allah ingin manusia berhikmat. Allah ingin manusia melihat kesegambaran dengan Allah. Ido alana. Saya muruk do satabi tu akadongan nama risap. Didok do. Mana ada dosa, mana ada larangan di Alkitab Nina kan? Gak ada dilarang merokok di dalam Alkitab, memang tidak ada. Manusia itu bebas melakukan apapun bebas. Yang penting dia bisa menjaga kekudusan dirinya. Hitape unang tahakimi akadongat nama risap. Biarlah manusia itu menjalankan, karena apa? Ini yang dikatakan bahwa kita diciptakan segambar dengan Allah. Kalau diciptakan segambar dengan Allah berarti dia juga meniru sikap Allah. Belum tentu yang tidak merokok ini punya peduli lebih tinggi. Belum tentu yang merokok ini memiliki kasih yang lebih tinggi. Jadi jangan kita menghakimi dengan hal-hal seperti ini. Dengan mengatakan berdosa ini tidak ada segala sesuatunya kita yang lakukan. Nang di padanaim baru pedidokdo. Molodak taalang jagal babi unang gabi batu sandungan tu akadongan na mangalang jagal babi. Dengi. Baau 15 tahun dakwalang jagal babi. Dungpe. Pajupang dokter todungau asa di dokon makan aja ibu pendeta sehat itu bahualang mak nggak masih holia na usah 15 tahun dakwalang natabui kan alai saleleng dakwalang saya tidak pernah mengganggu orang yang makan songoni mahita sesama ciptaan saling menghargai karena Tuhan ciptakan kita manusia berhikmat dalam berpikir, berhikmat dalam bertindak. Molo didok segambar dengan rupa Allah, itu berarti kita harus mengingat tugas dan tanggung jawab kita sebagai manusia yang harus memelihara ciptaan yang lain. Bukan hanya tumbuhan, hewan, terhadap manusia juga kita harus bertanggung jawab menjaga kedamaian dan kesejahteraan bersama. Jadi molo tabereng diturpukon manusia mempunyai citra ilahi.
Ya, manusia mempunyai citra ilahi karena manusia diciptakan segambar dengan Allah. Ini adalah pertimbangan yang sangat luar biasa. Bukan hanya itu, bukan hanya diciptakan segambar dengan Allah, tapi Tuhan malah menciptakan laki-laki dan perempuan supaya melalui ini bertambah banyak manusia di antara kita semua. Kan hebat betul ya, Tuhan janjikan sama Abraham. Abraham, bahwa kau akan memiliki pinopar songon bintang di langit, do songon rihit-rihit di laut. Abraham bingung, bagaimana saya mau punya pinopar sagodang ni bintang dohot rihit-rihit. Gari dak danak sudah lihat dope inna. HP dungung seorang ma si Iskak. Seorang mamu si anak na dua, dari satu dua. Dari dua seorang mamu si anak ni si Yakub 10 tolu, ay saya didok kamu do 10 dua. Ay dang deto kamu si boru-boru si dinai 10 tolu do. Dari dua ke tiga. Dari 2 ke 12, 13. Kenapa itu yang dihitung? Karena dari Tarombo orang Israel itulah. Jadi dari keturunannya Yakub yang ditarik lagi Tarombonya Imasian Yusuf. Terus do 1 toru. Alanido dari 1 menjadi 2, 2 menjadi 12, kan luar biasa. Oh, ondo HP janji nih debata. Jadi memang luar biasa bahwa memang Tuhan itu mengingatkan kita supaya kita tetap menjadi manusia yang baru. Alani penebusan Kristus. Nunga tataringoti hamamatena, nunga tataringoti haheheona, jalan nunga tataringoti hana naikna, dohot di hari minggui nunga tataringoti harorona. Dah ikon gabe jual manai baru mahita. Di bagasan Kristus ikon imbaru hita manjalo haluau di bagasan Kristus Yesus. Diajak dotu hita saluhutna menyadari tugas dan tanggung jawab kita sebagai manusia ciptaan segambar dengan Allah. Asa hita mengangkat harkat dan martabat kita yang mulia dan agung. Jangan kita kotori dengan mindset yang jahat. Kita hilangkan mindset negatif kita terhadap orang lain. Berpikirlah secara positif. Kita buat mindset kita selalu peduli dengan orang lain. Perlu do dibuat tu psikiater molo adong jolma lomohia rohana marbada ate. Sebagai ciptaan Tuhan yang selalu dipaim baru ikon adong rohadame di bagasan rohata. Apalagi untuk melestarikan ciptaan. Au sipata bingung do mamerek kita. Ai molo dak pola daw-daw ate tu Singapura maju alana tiki au di Batam. Molo tu Batam di Batam hami tu Singapura holan marperi do. Boy do HP halak kita Batak halak Indonesia naro tu Singapura. Molo mangalang manang aha sampahna dipamasuk tu tasna. Ale buah sama di negara tasan diri minum aqua lempar dari mobil. Di dia mah dibolokon tisu pesia mobil. Si pata mekeliba. Kenapa di negara orang kita bisa, di negara sendiri tidak? Ini mindsetnya rusaknya di mana? Mindsetnya rusaknya di mana? Dan inilah yang harus kita perbaiki. Kita perbaiki dulu dari diri kita. Kita biasakan kalau kita mau makan apapun. Seperti di gereja ini nanti lihatlah ada gelas aqua, ada buku permen. Di balik-balik permen itu ada permen karet yang nempel-nempel ke baju orang, itu banyak perhatikan. Jadi kesadaran kita pun sebagai makhluk ciptaan Allah bukan cuma memelihara ciptaan yang lain, tetapi memelihara lingkungan hidup kita supaya sehat. Songoni manang di aka keluarga. Nah mambuan dak danak si didiono nate. Ini bukan hutang, sipata jual ma mandok do asa saya utang. Adong doko kamu songoni. Bawa anak ke pandidion bukan bayar utang tapi adalah tanggung jawab. Alai dakola sahalion di bawah kamu ibadat son. Ay marjaji dono kamu na perhite agenda. Na ulo mabuan dak danakon mananda debata. Tu dia donasi da mananda debata. Buak kamu matu sikola minggu.
Unang tiki tardidi di bawah kamu tuh HKBP, alai dong marminggu tu gereja nasing di bawah kamu. Hopma bayan tu gereja HKBP. Jala ini bukan salah satu dikatakan bayar hutang, tetapi adalah tanggung jawab. Karena apa? Sebelum tardidi nasida, hapur siamu nadona di bawah nasida. Terlalu kasar kalau saya katakan anak-anak ini tidak punya agama. Alai mangi huton ugamoni omakna natorasna. Alai dung di jalon nasida mannon pandidio nabadia nunga gabe sah nasida gabe si ihuton Kristus. Hak ni ibana dohot hak tasarupa manjalo warisan nasian di bata gabe perwaris sudah hita termasuk anak nanang si tardidionon. Dung tardidi ibana hak nasarupa dot hita gabe panean di harajaun di bata. Jadi seperti surat, kalau tidak ada materai dianggap tidak sah. Songoni halak Kristen, molodang dididi dang sah. Idolana baptisan dianggap sebagai materai. Pengesahan ibana gabe si ihuton Kristus. Jadi molo nunga ditardidi nunga sabe ibana gabe si ihuton Kristus. Jadi marjaji hamu dakolan sadarion. Alai bo kamu matu sekolah minggu teh. Jangan bilang masih kecil gak ngerti, justru waktu masih kecil harus diajar. Karena kalau nanti sudah besar dibawa ke sekolah minggu, manggugai nama ibana. Gak biasa duduk tenang. Hamu pe akan atua-tuana, unang ditikina tardidi ro ala selanjutnya dang robe. Ikontong ringga samu marminggu asa gabe si tiruon. Ngadido kenakin kita dijadihon debata sarupa dohot rupani debata. Imagode segambar dengan Allah. Jadi kalau kita sudah segambar dengan Allah, kita ajarkan anak-anak ini. Tadi pun saya khotbah di pra remaja saya katakan demikian. Bagaimana mungkin kalian mau mengasihi Tuhan kalau orang tua saja tidak kalian kasihi. Husukun isema najot-jot mangalo na tua-tua, jujur. Molodang jujur anon dihukum Tuhan, ternyata pada angkat tangan semua banyak sekali. Aduh, kalian ke gereja masih melawan orang tua. Bagaimana mau berhasil kalau kita tidak hormat dengan orang tua? Ikon parjolo tong na tua-tuai gabe Tuhan natarida. Baru kita percaya dia menyayangi Tuhan. Jadi kalau ada kita yang tidak menyayangi orang tua kita itu berarti dia bohong menyayangi Tuhan. Holani nama yang terlihat saja tidak bisa dikasihi, bagaimana yang tidak terlihat. Jadi marjanji mahamunan nondo debata dak tua hamu marjanji. Kalau manusia sama manusia berjanji itu janji calling, janji pagi ngao saya anon siang harian. Berjanji harian anon sore nggak mau semuse. Jadi artinya berjanji sama Tuhan akan membawa anak-anak ini mengenal Tuhan melalui gereja kita. Jadi jadilah orang tua, banggalah kita sekarang karena tanggung jawab kalian inang sebagai orang tua saya angkat jempol. Harus secepat mungkin ya. Kenapa? Kalau boleh usia 3 bulan atau paling 6 bulan. Karena kalau sudah setahun alanga pengalaman iba di bagasan pandidionon godang dodak danaki molonga balga ditopason tangan di panditai. Kayak bidang di jalur ibana ngapain sih ini mbak rambutku dibasahin ini pikir nang itu pas betangan di pandita. Ale mau lodak danak ibana tertarsonggot di bana dimain air. Oh, sejuk kali dikasih air ini datang mau lodak danak dang diatusi. Jadi lapatana saya bangga. Jadi semakin cepat dibawa tardidi anak itu semakin baik. Biarlah kita juga di sini yang tahu bahwa baptisan di HKBP hanya 1 kali. Ada 3 jenisan baptisan HKBP. Baptisan Naparjolo, ima baptisan kudus yang dilakukan di gereja. Kedua baptisan Nanihipu, molo lahir dak danaki marsahit di rumah sakit, boleh bapaknya yang mandi dihon, boleh mamanya yang mandi dihon, boi opungna, molo sanga manjo situa, boi masin tua, laidang jo unang jo hamu pandita. Pandita di gereja mandi dihon, ale molo di inganan asing, bapak nape buido. Dukoni na matat patuluhon pandidion na magodang. Biasana sian silom doon. Masuk tu Kristen gabe pandidihon dewasa. Manang akan nalupa na tua-tua. Pitor dibuan ma tikidak danaki mga rato. Hape so tardidi dope so malua. Gabe sa paket may. Ala naing kawin gabe jolo di tardidi malua. Baru pe dipasu-pasu.
Ima tolu jenis pandidion. Molo na parjolo pandidion na badia ikon pandita. Pandidion na magodang ikon pandita. Alay pandidion na nihipu. Sudehi tagabe perpanjangan. Hami pabua matu akaruas molo marsahit geleng na bapak na boy. Holan dibuat ma aqua na digelasi. Dibuka ma dokom ma. Dang binoto dope ise guarnate. Ale anaha. Udi di mau tu bagasan guarni de bata ama. Hima sahali. Buat ma musaikna do di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Buat ma salinai di bagasan guarni todi perbadia. Amin. Ngasai be. Molo tung nama rujung dagdanaki ngaboy be di agendai. Alai molo sehat dibuat matu pandidion nabadia dang dididi be. Holan manjalo pasu-pasu siapa dita. Ima. Jadi molo nunga di jalo pandidion nasian dagdanakon tolu guar do di dokon. Di bagasan guarni di bata ama anak dohot ton di perbadia. Molo di bondo muse baptis selam muse ngarepok behita. HP di aturan na baru sesuai dengan keputusan rapat pendeta tahun 2001 manang 2005. Kalau ada jemaat yang melakukan baptis ulang itu kena RPP sekarang. Hati-hati, karena apa? Walaupun dia kecil itu sudah sah baptisan itu. Kenapa dibilang dia nggak ngerti? Ya memang dia nggak ngerti, dia dibaptis karena iman orang tuanya. Ale kana molo ngabalga di pataruhamu dak danak muna mandaftar lau marsi ajar par guru malua di sido di patorang hatan di debata. Baru dikukukan mah ibana manjalo peneguhan sidi. Nah di gereja na asing dak adong peneguhan sidi. Idu alana molo sian karismatik tuh hita naing muli naing manguli tuh HKBP ikon jolo maka tindakon hapor siaun. Ido bedanya. Jadi asa unang asing pemikirata ini dan ini kenapa begini kenapa begitu. Ideal kita pe dang didokon tardidi dicelupkan. Ai turun do Tuhan Yesus sungai Yordan. So sanga dope di tardidi ngatorro ton di perbadia kilat dari atas kan malaikat. Jadi artinya kita jangan memakai tafsiran pikiran kita sendiri yang menyalahi dogma-dogma HKBP. Jadi alanido tuhita saluhutna gabe perpanjangan pengetahuan mahamu dihami molo adong akar ruas namar sahid dang ditardidi bapak nape bui. Alai molo sanga ibana lao dang tardidi basongoni ma parpeak na anon holan martangyang dipamasuk ditutup holani nama. Alai molo sanga do ibana manjalo pandidi honani hipu nang peso dibuat tu gereja nga adong hak ni mana diagendai molo tung na parjulo ibana laos ya kita. Alani dihamu akan tua-tua ya janjilah kita bahwa kita akan membawa anak-anak kita mengenal Tuhan nang kita saluhu nape. Kita tahu bahwa kita adalah ciptaan yang sangat berharga. Kita adalah ciptaan yang sangat luar biasa dari segala ciptaan yang ada. Berhikmat mahita, memakai dirita. Jadilah diri kita ini pemberita firman melalui sikap parange, pangalaho, pelayanan, pekerjaan. Hatta nakaluar siapa mangata itu juga menjadi pemberita firman. Asa molo didok sarupa manang tumiru rupana hita dijadi honde bata, kita pun harus meniru teladan yang dari Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema di pasat rohanami Tuhan ala nunga didungani hami di bagasan. Tikion lau marsaur di hatam. Nunga di pasu-pasu hami saluhutna di bagasan. Minggu sadarion tarlumobi manang di akan natoras na mambuan anak na di bagasan pandidion ala ido tanggung jawab nami songon natoras patandahon dagdanak tutuhan manjalo pandidion na badia. Alaya sa unang salah kami mga tu si taringot tu na mambuan dagdanak tu pandidionon dang alani na manggararo utang. Alay memang ido tanggung jawab mambuan natoras mambuan dagdanak marite natoras manjalo pandidion na badia. Na kami saluhut na napungo di Tuhan mangido kami lehon madi kami hahipason ganjang ni umur las ni roha keharmonisan kebahagiaan rumah tangga ganup kami marsada-sada. Molo dia bagasan tikion
Adong di tonga-tonga namin na di bagasan parukilon habot ni Roha. Homa na mga leon hagogoon, homa na mga leon pangapulion, homa na mga leon di na sida semangat, asa toktong na sida pos Roha, nang manang ahape na diulan na sida gabesada silas ni Roha jala pasu-pasu na hujalo hamis yan Tuhan. Dia ka keluarga Tuhan yang merindukan keturunan. Tuhan, tanganmu mama masuk-masuk kandungan rahim seorang ibu na masihol di lume-lumem. Asa lehonomu mo ditambah nasida las ni Roha tu aka ari na mangihut. Asa toktong manasida benget di bagasan pangiduan di tangiang nasida. Molotung pe adong di tonga-tonga namin na denggan pamatang nan waingon. Lehon ma hahipason jaga ma nasida asa boy toktong Tuhan. Boy dijaga nasida kandungan nasahat tu hari melahirkan kelak. Songoninang Tuhan di aka dakdanak nami naso dapot kare jodope. Homa na mga lehon semangat di nasida laho mga lului parkarejuan na. Molotung pe adong kesempatan mencari pekerjaan yang lebih baik. Pasu-pasu mana sa usaha nasida. Songoninang di aka rokap na pe Tuhan. Di aka anak boru na sodapo dope rokap na. Tu bagasan tangamu pasahat nasida. Asal lehonamu rokap. Sahalak na biar mida jahuba. Yang bisa menerima keberadaan pasangan masing-masing. Jalabui nasida marlas ni Roha. Mandok mauliate di si leon lehomu. Di aka opung pe na makasih holi kehadiran pahopu homa na mga leon las ni Roha ipason dia ka opung na masih hol di lume-lumem. Songoninang Tuhan martangia kami di aka dakdanak yanakon nami na mempersiapkan diri untuk mengikuti ujian masuk perguruan tinggi negeri. Pasu-pasu maakatiki ni yanakon nami na marsiajar asa manang ahape yang dicita-citakan nasida. Boy berhasil jala boy marlas ni Roha, kebahagiaan anak-anak adalah kebahagiaan kami. Kami pemartangiang diaka keluarga yang bergumul di dalam persoalan rumah tangga, baik masalah suami istri, baik masalah anak dengan anak, baik masalah anak dengan orang tua, baik masalah ekonomi. Tuhan, tu bagasan tangamu toruk rohan nabi mangido urupi mahami saluhutna lehon ma solusi di bagasan nasa pergumulan persoalan na sedang huadopi hami. Songoni manang Tuhan ditikion martangia kami tu akadongan nami na di bagasan parsahiton umbay nang dang bui hadir di garejaon ima sintua Godwell Sianturi nyonya silalahi borusiahaan sintua Julianus Simanjuntak TP Simanjuntak nyonya Pasari Ibu Helen Bortambun nyonya Sintua Marbun Bornenggolan Minar Bortobing Jeffrey Sitorus Sahat Maruli Tua Pardede Jefferson Gultom nyonya Naiborhu Borusitorus Juan Raja Guguk nyonya Sintoru nyonya Sintua Banjarnahor Boru Samosir nyonya Tambunan Boru Tagaol Magdalena Boru Sihombing nyonya Sihombing Boru Manurung Siti Nurlina Boru Manurung KM Sihombing nyonya Hutasoit Rista Boru Sianturi Muandri Silalahi Dorowati Boru Silitonga Pantun Huta Barat TP Nababan Arnold Pribadi Baringbing Ani Lauri Boru Simanjuntak Beni Marpaung Sintua SP Hutasoit Las Maria Boru Panjaitan Sintua Evangelis Marta Boru Tagalung Esterlina Boru Simanjuntak nyonya Baster Manurung Boru Aruan nyonya Sinaga Boru Tabarat Maruhum Tambunan Situa Daulat Sitompul Ra adong dope akaguar namar sahit alai dang parbinoto hami parhalado nang pandita Tuhan manang di dia pe akadongan nami namar sahit di rumah sakit nang songoni ina Hendra na di bagasan masuk rumah sakit nuaingon homa Tuhan nama ngalehon hama malum pasu-pasu nasa ubat tangan dokter rumah sakit aka cairan na masuk tu pamatang nasida ima nagabe dalan hama malum di nasida nasiako alani Tuhan bereng masihol ni rohan nami na marsahit akan naung liling di bagasan marsahit Tuhan manjalo hama malum nasiako molo di patuduho kodo halongangan tu nasida malum manasida alai molo adong sakap muna asing pe Tuhan
dang bui gugawan nami jala tu bagasan tangammu ma upasahat akadungan namion. Tuhan, nang di program HKBP Rawamangun ima persiapan pesta gotilon homana mangalehon kebersamaan di hami sude aka ruas tarlomo binang di aka panitia asabui mardalan dok denggan di aka keluarga nama buan dagdanang nanaing majalo pandidio na badia pasu-pasu ma natoras asabui nasida berjanji mambuan yanakon nasida lam manandaho di bagasan parnguluan nasida. Tuhan, di bagasan sadarion nang disisa nitiki nami apala di sadarion hupa sahat kami ngolu nang ton dinami tu bagasan tangamu homa na mangaramoti mangalinggomi dohot mamasu-masu kami sesa jumolo dosa nang pangalesyon nami marhite-hite Yesus Kristus jalo matang yang nami asi maroham. Amin. Marede mahita uhut tapasat mapeliata. Surga
Masuk mahita tu acara Pandidio Nabadia. Marende mahita sian buku ende nomor 146 ayat sada dot ayat 2. Di ayat 2 non jongjong natoras. Martangi yang mahita. Ale amanami na di Banua Ginjang, narodo hami tujolo mambuan akadak danakon, saya si maroham, jalo manasida gabe anakommu, pasu-pasu jala pargogwe manasida mangiahi hangoluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu akadongan na mambuan dagdanak si didionon. Tangyo kamu maha tani Tuhan Yesus. Lao mahamu tuliat portibion ninna mandok akasisianna. Udai hamu masa luhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guarni di bata ama dot anak dot ton di parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahuto nahoni tu hamu. Jala ingot ma, saidong anak kudo hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea dohot ni didi dapotan hangoluan. Alay na sa porsea o na uhum sogot. Tangyo kamu ma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong ma akan na mambuan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay di pisang akasisian na ima na mambuan ni. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogoma rohana. Didok ma, luas hamu ma akadak danaki rotuau. Unang oray hamu nasida di ay di akka si songonido harajaw ni debata. Natutudo nahudok kono tu hamu. Manang isepe anggo sosong dakdanak ibana manjalo harajaw ni debata. Dang bongot ibana tu si. Dungi di haul ma akadak danaki diapehon matangan na tu nasida mamasu-masu nasida. Atong dihamu na opat keluarga. Hatindako kamu majolo hata hapor siaotai, rapma hamu mandok.
Au porsia di tondi parbadia. Mulak mangulu do sogot, daging ni halak naong mate, dohot di hangoluan nasora sudah. Amin. Atong alusihamu mahata nahusukunon. Dipangido hamun waing didion akadak danakon tubagasan ni nahaporsiamuna alusihamu ma dipangido rohanami. Beha, naolo dohamu mamodai anak komunaon, as adiboto jala diihuto nasida hatane debata, alusihamu ma naolo dohami. Naolo dohamu marsuru nasida tu gareja, doho tu parguruan ni huria protestan, asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus, alusihamu ma naolo dohami. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite pandidion nabadia romahamu. Ale Meisi Arnita Ronauli. Udidi maho tu bagasan guarni debata ama, do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tondi perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabobongot mon tu bagasan harajon ni debata rodi saliling ni lilingna. Amin. Ale Gianina Clarissa Humilo Siringo-ringo. Udidi maho tu bagasan guarni debata ama, do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tondi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dia babongot mon tu bagasan harajon ni debata rodi saliling ni lilingna. Amin. Ale Clementia Deborah Ria Sialoho. Udidi maho tu bagasan guarni debata ama, do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tondi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dia bebongot mon tu bagasan harajon ni debata rodi saliling ni lilingna. Amin. Naik ke atas. Ale jadi nabasa turnip. Udidi maho tu bagasan guarni debata ama, do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tondi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dia bobongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni lilingna. Amin.
Jongjong mahamon na opat, diabing madak danak naong wanjalopan di dioni. Asa tapasahat nasi datu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasat ami akadak danakot tuho. Jala di jakokodo nasida gabe anakommu marhite-hite pandidion na badiai. Asa masuk tuhurianik halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasa leleng ni leleng na. Asi maroham dot ya kanatoras ni dak danakon. Say pargogoi jala ajari manasida manugunogu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli di aka artan ni harajomu. Ale amanami na di Banua Ginjang say pinarbadi amaguarmu. Say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banua tungaon songon na di Banua Ginjang. Leon matuhami sa darion hanguluan siap hari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tumangunjunan, palua maha misian pangago. Ay hodo na pun na harajaon, dot hagogoon, rodi hasangapon sa leleng ni leleng na. Amen. Parende mahita, uhut jongjong mahita saluhu na. Tatangya ko mapeliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo haroroni saluhut si leo na denggan dot nasa ulibasa na moliutus. Upasatami masyanani leomi tuhami pelianami tuho. Say jalo mai gabe uap na khusus di jolom, pasu-pasu mai jala ramoti, asau parah cia kami pelianon. Patimbul hona rajon muritonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marwa nami mariteite tondim. Asalam utanda hami godang ni sileum leomi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale debata nami, debata ama, anak doton di parbadia. Nabadia, nabadia, nabadia doho. Jala gok hamulianmu liat portibion. Pinuji jala pinasanggap mahoro di saleleng ni leleng na. Ala asi ni roham naung sahat tuhami dohot tusude huriam. Namarlas ni roha dohami nuaing ala naung di papatar jala di patanda kodo tuhami hadiriomu. Holong ni roham, asi ni roham, lambas ni roham. Hasesian ni dosa angoluan sogot. Arta si leonomu sogot rodi uhum si dabuonomu sogot. Naso habilangan do sudenai. Ay naso dung niatusan ni jolma di patorakodo tuhami. Naso dung di ida ni jolma di patarida kodo tuhami. Naso dung kinasihol ni portibion di buah kodo di hami. Naso tarlehon portibion di leo kodo tuhami. Alani upasat hami matuho daging nami, tondi nami, rohanami rodi saluhut na di hami, asa patawomu hami tuharajomu na di Banua Ginjang. Hodo manopahami, umbain tubuh hami tuhasianganon,
Sai topa jala paimbaru mahami, asa tubuh hami padua halihon, jala gabe partohap dihasianganon narosogot di lambung mi. Naunduk jala serep do rohanami ro tuho mangaleon rohanami, sai bain mai inganammu, sai homa mangula jala margogo di bagasan hami, sai paujung ulaon naung pinu kami di hami, naung sinahapammu guarmu tu hami, naung tardidi hami tu bagasan guarmu nabadiai, asa hami diho jalaho di hami, sai lam tanggali rohana buruk siak kami, jala solukon rohana baru tu hami, asa badia parangenami, pabua naung moliate rohanami tuho, sai pargogoi mahami, asa parangeok kami sudena ni dokmu tu hami, pabua naung tutu hami aka anakmu, jala panean dianguluan sogot, sai paian barita nauli di hami, asa dong pargogoan nami, saleleng hubolos hami hasianganon, sai patogu haporsion nami, marhite ton di parbadia, sahat rodi hamatean, asa sahat hami tuho amanami, marhite hite Tuhan Yesus Kristus. Amin ale amanami na di Banua Ginjang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon, songona di Banua Ginjang, leon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Disondakon Tuhan di bata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu tondim. Atas nama pendeta, Arhalado, tim musik, tim multimedia, pasaton hamima tuhita saluhutna selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu.